Mang. Lah, jadi cengangas-cengenges Ordanta. Ganggu orang bayak kalau orang lagi penuh kenikmatan. Lah itu mulut tuh kayak bola ayam, cungacungis. Kenapa emang? Gua ngimpi indah. Busuk. Sama si Anu ya Allah. Kurang kerjaan banget orang. Gua mau gua lanjutin lagi tidur biar indah lagi. Emang ada sambungannya? Ada kayaknya nih sambungannya. Ini gua tidur lagi. Ah, Ordanta pisan.